hayung te haktor gnangai corona virus bemar no tei kirima jaja te o bemar ni kateoi sakno muthangna ni bagai kaisa susukno lama abo angkha lockdown o lockdown no simino sengsnamoi hayung salbrum no corona virus bai joba khlai tongo phia lockdown rajak phano hachuk kami amjayo joto tongkachang lukurokbo o bemar bai joprop jakna ni khao kirima jaja aboni bagai o bemar ni sakno katijak haya kheba yokjak khanai khabothari tongna hanke sak amjogai naimani simino lama aboni bagai hayungo kabangma sak nainai chubanai naimathang rokbai baksa kok thumnai rokbo horsal bathak yawi corona virus bai joba khlai lukul chuba thani logyo tongo haini bai kok thumnai rokni katimuni bagai krak salo aijim sakam nogo hasini khorok jisni kok thumnai rokno press club te hapangni chuba chubai corona amjogai naijakha